vajad sellise Facebooki kogukonna inimesele, vajad selle liiga. Mina ei ole käinud. Ja juba. Viimsi lased. Facebookis on ajanud kogukond viimsi lased. Et ma usun, et kui te saadate sinna, seal on mis see prinsiip, et iga üks võib uue liiga aksepteerida. Et kui te saadate sinna sobi liituda selle kogukonnaga, siis näiteks selle sama tänase konverentsi videosalvestuse me paneme sinna üles ja kõik võivad seda saada vaadata. Seda võib-olla vähe, et... No, midagi ei ole teha. Meie võimalused ei ole